Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desi Rizkyana. Saya dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar. Karena pada saat batuk atau bersin akan terjadi pelepasan virus atau bakteri yang berasal dari pernapasan melalui udara maupun cairan yang dapat menular kepada orang lain. Cara mencegah yaitu menerapkan etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, kita menggunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut kita seperti ini. Lalu kita membuangnya, setelah kita menggunakannya, kita membuangnya ke tong sampah. Lalu yang kedua, kita menggunakan masker seperti ini. Lalu adapun yang ketiga yaitu menggunakan siku bagian dalam seperti ini. Setelah kita bersih atau membatuk, kita mencuci tangan kita dengan air mengalir dan menggunakan sabun ataupun menggunakan zat antiseptik yang mengandung alkohol. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.